Present music. Pass money baita murume yo. Pass money baita murume yo. Hey, hey. You will know who I am. Eh, Hey, eh. you will know who I am. Hey. Hey, Jasper Murume. What's up Kamano? Baita Murume yo. Ni aje bana? Are bwana. Nobui. Ankoera. Ah, anyeri mbui nka ah, ntikwenda kuga tu mbui ate ah. Eh, eno No mbui. tonkarumanira. Are bokenda. Very good. Yes. Imagine Eh, this is season 2, season 2. episode 1, Eh. the first Season guest. season 1 ere na episode ingana. Kameno atara. Oga mathabu ije ija mbecha. Eh, ntara cheja nde. Eh. Ah. Otherwise- nice. Nice. Unde sawa buru. Eh. Eh, ambugire bwana tomwanka. Ay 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 ay. Tomwanka bwana. Chonjo kithe. Anto urambeterete. Eh. Ah, Eh. tituwe ba murume. Nyaronge koro baina eh endaigagua ncumaine nkaigua kuthungutha ethimwe ĩrĩ mwankine sijui nka nkauga mberũkĩra Ndigagua njumaine ethimwe ĩrĩ mwankine nkaigua mberũkĩra endaigagua ncumaine nkaigua kuthungutha ethimwe ĩrĩ mwankine nkaigua mberũkĩra Ombigagua Njumaine nkaigua- nyamwana mami ndaigua njumaine nkaigua endigagua nĩ cietũ nkaigua kuthungutha ĩrĩ mwankine nkaigua mberũkĩra Ndigagua hĩndĩ ciatũ nkaigua kũthũngũtha nkauga mberũkĩra. Hey, otherwise Ndi sawa buru bwana mkuu. karibu sana. Mhm. Ah, na ndiuga nĩ kuigua Ehe. kwĩ mpio ĩngĩ nja ici Kwĩna kapio fulani yako karajaga tũmi. ĩtagacokeria mwene mbeca Igua mpie tũmi jere na riburu. Withera mpie nyana utayo ugeta kwendia. Kwendia mpio. mpio ĩngĩ bataga inyarwĩ kabeba irio rũkĩrĩ Eh. Eh, Eh, otherwise you're good This, the, I'm very good. Mhm. Yes. I'm happy to be here. Yeah. This is Twine Sieto. Eh, Ah, ako ingendre. the Sheto show Twine Sieto, the Sieto show. yes Ah,